Rev. Father Caesar Kamukama omu kwegyesa kwe aha kiro ky'abajurizi eriizooba yaagambira abakristo ngu tihashemereire okuba hariho orwekwatso omu mitima yaabo na munonga omu kwikiriza Ruhanga ngu baine okutooreza abajurizi. To obey God's commandments, that we are still young for greatness, that we are still too young for success. There is no excuse, my brother, there is no excuse, my sister. Think about Denis Ssebuggwawo, who was speared at Munyonyo, and then his body was dismembered, cut into pieces. Ssebuggwawo was 16. 16! And I imagine that 16 might be senior 3, 4 then. 16, Denis Ssebuggwawo was 16. Mukasa Kirwawanvu was 17. Ambrose Kibuuka, Achilles Kiwanuka, they were 18. Athanasius Bazeketa, Bazeketa was old. He was 20 years old. 20. Kizito was 13, 14. What excuse do we have? What excuse do we have for not following the right thing? What excuse do we have for not obeying our conscience, the voice of God that speaks within us and says, this is correct, follow it, this is wrong, avoid it? What excuse do I have? Father Caesar yaayongyera yaashaba abeegi ba St Andrews ngu nabo baine okwikiriza Yesu Kristo nk'omujuni w'amagara gaabo. Ekikuru eki nkwenda ngu twiheyo nk'eminyeeto twena tumanye nk'abeegi, nk'abantu bato, n'okumanya ngu aha myaka yaitu tihariho rwekwatso yoona ahabw'enki omuntu naabura kukora ekihikire nainga naabura kushemeza ebintu nk'oku bihikire kushemezibwa. Tihariho nshonga yoona ahabw'enki omunyeeto arikubaasa kwekwatsa ngu we taraakore eby'amaani omu nsi nainga ngu taraakore birungi. Na bwanyima omu kitambo kya misa, abashomesa n'abeegi ba St Andrews Secondary School baareeta emitwijo yaabo ey'okusiima Mukama owaabarabize omu bizibu bingi. And that's why we are thanking God. You remember last year we had very many challenges of fires, many other things. But amidst all those challenges, we were able to excel in Mbarara, this Mbarara new. We were able to excel and this is why we are thanking God for achieving this greatness. Bwanyima y'ekitambo kya misa, abanyakakiiko ka boodi y'eishomero baaheereza abeegi barikwingana 40 abaakozire gye ebibuuzo bya siniya fo ebirabo omwaka ogwahweire. Mpurira nshemereirwe munonga ahabwa administration kutuhereza eki yaturaganise obufarasi mazima nshemereirwe munonga munonga. Twakoreire eki nk'aba boodi tukaserekitinga ngu eizooba eri ninga tukasharamu ngu eizooba eri emikoro ebe niho yaaba ahabw'enki? Ahabw'enshonga ibiri. Eky'okubanza nitwijuka omujurizi ou tweterera eishomero ou barikweta Andrew, eizooba eri ryari eizooba rye. Ekyakabiri nitwijuka abajurizi eki baafeereire eihanga eri izooba kubafeera amaani gaabo. Tukatunga ebizibu bingi omwaka ogwahweire haza turikumanya ngu n'abaana tibarikuza kukora gye. Ekyakabiri twaba nitushemererwa n'abaana baitu ahabw'okukora gye ekyabaire kitakabahoga twaheza kutunga emirundi ebiri eyatutaire kwonka tukareeba ngu twagaruka twarabaho twagaruka abaana baakora gye. Ahabwa TV West, ndi Evans Taremwa omuri Mbarara District.